Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫейри 20 регионтан 200 ытла хутшӑнакан Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут федерацин Атӑлҫи тата Урал округӗнчи патриотизм воспитани тытӑмӗнче тӑрӑшакансен форумӗ иртрӗ. 18 пушар ҫӑлавҫи кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут Етӗрнере вӑрман пушарне сӳнтерекенсен конкурсӗ иртрӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ кам пулнине хула ҫыннисем сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Унта ҫичӗ ҫын хутшӑнать. 79 пӗрлешӳ ҫӗршыври 17 регионтан. Чӑваш Енри уй кунне шӑпах ҫавӑн чухлӗ предприяти хутшӑннӑ. Кӑҫалхи ял хуҫалӑх куравӗ тимӗр утсемпе пуян пулчӗ. Техникӑна курассишӗнех чылайӑшӗ килнӗ, пӗтӗмлетрӗҫ тунтикунсерен иртекен ларура. Курма кӑна мар, туянма та. Курава илсе килнӗ машин-трактор сутӑнать. Ҫавӑнпа кӑҫал чылай предприяти уй кунне хутшӑнать. У нас двухвинтовой дрон В-40 забирает с собой на борт 16 литров рабочего раствора. Тимӗр кайӑк мӗнле вӗҫессине ҫын палӑртать. Хальхинче, сӑмахран, сарлакӑшӗ 2 метр, ҫӳллӗшӗ 5 метр. Хатӗр 10 метр таран ҫӳлелле вӗҫет. Вӑл питӗ меллӗ, тырӑна таптамасӑрах им-ҫамлама май парать. Ҫуркунне юр ирӗлсен вара уй тӑрӑх тепӗр тимӗр ут чупать. Юр айӗнчен тухнӑ калчасене апатлантарать техника. Можем выставить здесь специальные лоточки, мы проводили замеры, измерения. А равномерность разбрасывания абсолютно одинаковая по всей ширине захвата. Им-ҫамламалли техника хальхи вӑхӑтра сахал мар. Вӗсемпе ҫӗр ӗҫченӗсем куравра паллашрӗҫ. И вот они за смену выдают уже от 500 до 600, до 80, до 800 гектаров тоже доводят при подвозе удобрений. Ку тимӗр утпах шӑрӑх ҫанталӑкра шӑварма та пулать. Ҫитес ҫул уй кунӗнче машин-трактор куравне тата анлӑрах йӗркелессине палӑртрӗҫ ларура. Ҫӗр ӗҫченӗн уявӗнче пӗрремӗш хут спорт ҫӗрӗ ҫӗршыв марафонӗн республикӑри тапхӑрӗн ҫурма финалӗ иртрӗ. Вӗсем тӗрлӗ спорт тӗсӗсенче вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑртӑва Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствипе Раҫҫей ялӗ проект йӗркелеҫҫӗ. Регион ҫӗнтерӳҫисем Чӑваш Ен чысне ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Мускав облаҫӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Уй-хирте комбайнсем курӑнма пуҫларӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнче пуринчен малтан вырма пуҫланчӗ. Хальлӗхе 60 гектар ҫинчи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Рассвет хуҫалӑхра сӗлӗ, Яманчурино хуҫалӑхра пӑрҫапа кӗрхи тулӑ вырнӑ. Чернов фермер пӑрҫа ҫапнӑ. Вырма вӑхӑтӗнче хуҫалӑхсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат та хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 76 пин ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ку кирлин 88 проценчӗ. Ултӑ тӑрӑхра ӗҫ вӗҫленӗ. Пур муниципаллӑ округра та утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Планпа 105 пин тонна кирлӗ пулсан хальлӗхе ку кӑтарту 76 пин тоннӑпа танлашать. Елчӗксем, Пӑрачкавсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Красноармейски тата Куславкка тӑрӑхӗсенче ӗҫе 40 процент та йӗркелемен. Сенажпа пур тӑрӑхра та тимлеҫҫӗ. 301 пин тонна янтӑланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ултӑ процент ытларах. Куславкка, Муркаш, Вӑрмар, Етӗрне тӑрӑхӗсенче плана тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкар тата Красноармейски тӑрӑхӗсенче ӗҫ кал-кал пымасть, кирлин ҫурри ҫеҫ хатӗр. Силоспа вӑрнарсем, йӗпреҫсем, канашсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 3430 тонна. Ҫырласем те пиҫеҫҫӗ. Ҫӗр ҫырлипе Патӑрьел, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Тӑвай тӑрӑхӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. 43 гектар ҫинчен 47 тонна ҫырла пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ вунӑ центрпа танлашать. Красноармейски тӑрӑхӗнче вара гектартан 53 центнер тухӑҫ илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫумӑр ҫуманнипе ҫӗр типнине шута илсе утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен регионта синкерлӗ лару-тӑру йӗркине вӑя кӗртнӗ. Канаш, Куславкка, Вӑрмар тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче ҫак хушу муниципалитетсен шайӗнче пурнӑҫланать. 44 ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗн 4 пин ытла гектар ҫинче акнӑ тыр-пул пӑрахӑҫа тухнӑ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 211 миллион тенкӗ ытла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн республикӑри ял хуҫалӑх министерствин тӑкаксен калӑпӑшне чакармалли йышӑнусем тӑвассипе тӗллевлӗ ӗҫлемелле. Вӑрман хӑрушсӑрлӑхӗ шанчӑклӑ алӑра. Вӑрманти пушара сӳнтерекенсен конкурсӗ ку хутӗнче Етӗрнере иртрӗ. Кӑҫалхипе вӑл тӑххӑрмӗш хут пулчӗ. Ӑмӑртӑва 18 пушар ҫӑлавҫи хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗне палӑртма пирӗн ӗҫтеш Мария Шагарова та ҫула тухрӗ. Чӑваш Енри вӑрмансене пушар тухасран ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫулсерен ҫак тытӑмра вӑй хуракансем хӑйсен ӑсталӑхне тупӑшура тӗрӗслеҫҫӗ. Унта хутшӑнакансем теори пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ, вӑхӑт тӑрӑх тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Ну, ку конкурс килнӗ мӗнле калас, вырӑсла каласассӑн хамӑрӑн профессионализма мӗн тума, аталантарма. Вӑрман пушар пулсассӑн вӑрманта пушар пӗлмелле пирӗн мӗнле мӗнрен пуҫламалла пушар сӳнтерме тата вӑй-хал кирлӗ мӗн тума сӳнтерме. Вӑл ахальтен каламасть вӗт вӑрманта второй фронт, унта вӑй кирлӗ нумай ӗҫлемелле, чӑтӑмлӑх кирлӗ. Сергей Судаков вӑрман хуҫалӑхӗнче 30 ҫул ӗҫлет. 15-мӗш ҫул ӗнтӗ ертӳҫӗ тилхепине тытса пырать. Вӑрман пушарӗн сыхлавҫин ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. 47 пин гектар пысӑкӑш лаптӑкра ӗҫлекенсем икӗ теҫетке ытларах. Кашни ҫул пулкалать, курӑк чӗртсе яраҫҫӗ, вӑхӑт-вӑхӑтӑн тухма килет. Ку ӑмӑртусем пире кашнине хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме кирлӗ тата хӑйсен вӑй-хӑвалне кӑтартма. Кунта пуҫтарӑнаҫҫӗ ытларах республикӑри лесничествӑри самый лайӑхрах пӗлекен вӑрман ҫыннисем. Юлашки вӑхӑтра пире патшалӑх пушар сыхлама ҫӗнӗ техникӑсем выделять тӑвать. Хамӑр пирӗн лесничество территорийӗнче юлашки 10 ҫул хушшинче пушарсем пулман. Вӑрман пушарне чи лайӑх сӳнтерекен конкурсра иккӗмӗш вырӑна Йӗпреҫ вӑрманӗн хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан Владимир Борисов йышӑнчӗ. Пӑрачкавран килнӗ Дмитрий Седокин конкурса хутшӑнакан чи ҫамрӑк ӗҫчен тата виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫекен пулса тӑчӗ. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченне Виталий Вдовина ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Николай Скворцов. Раҫҫейри 20 регионтан 200 ытла хутшӑнакан Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут федерацин Атӑлҫи тата Урал округӗсенчи патриотизм воспитани тытӑмӗнче тӑрӑшакансен форумӗ иртрӗ. Ӑна Роспатриотцентр тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫамрӑксен политикин управленийӗ йӗркеленӗ. Форумӑн тӗп теми – ӗҫ мухтавӗн хулисем тата совет халӑхӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи ӗҫ паттӑрлӑхӗ. Патриотизм воспитанине Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва юратассине вӗрентме шкул саккинчен мар, ача садӗнченех пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем республикӑра иртекен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑнаҫҫӗ. Эпир парадра участвовать тӑватпӑр. Так, программа пирӗн специально патриотический. Ача садне ҫӳрекенсен парадне Шупашкарта ҫичӗ хут йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑрура ку патриотизм туйӑмне ҫуратса аталантармалла. Шкулсенче патриотизм туйӑмне парассипе вара тата анлӑрах ӗҫлеҫҫӗ. «Патриот» ятлӑ ушкӑн пур пирӗн, поисковый отряд. Тата пирӗн музей енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пирӗн шкулта. Шырав отрячӗсем чылай шкулта пур. Вӗсем хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Шкул ачисем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗрлӗ япалана чавса тупаҫҫӗ. Вӗсенчен шкулта музей йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн пек форумра эпӗ иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Пӗлтӗр Самара хулинче пулнӑччӗ. Ҫак форумра эпӗ хам валли ҫӗнӗ меслетсем илес тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ улшӑнса пырать. Патриот воспитанине те пирӗн аталантарса пыраҫҫӗ. Ман шутпа, пирӗн пӗр утӑмлӑ пулмалла. Форума ирттерме Чӑваш Ене суйласа илни ахаль мар. Пирӗн республикӑра патриотизм воспитанийӗпе ача садӗнчен пуҫласа аслӑ шкула ҫитичченех ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн паха опытне ытти регионта та усӑ курмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Форума хутшӑнакансем тӗрлӗ сӗнӳсем тӑратрӗҫ. Вӗсене Раҫҫейри 2030-мӗш ҫулчченхи ҫамрӑксен политикин стратегине кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велеев. Яланхиллех ҫурла уйӑхӗнче Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна хула кунӗ умӗн йӗркелеҫҫӗ. Кама параҫҫӗ-ха ӑна? Ҫакна хула ҫыннисем сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Ун кӑтартӑвне тӗпе хурса депутатсем ҫак хисеплӗ ята кама парассине палӑртаҫҫӗ. Уҫӑ хула порталта сасӑлав пуҫланчӗ. Водоканал пӗрлешӗвӗн директор ҫумӗ Николай Емельянов, Шупашкарти кооператив институчӗн ветеранӗсен канашӗн председателӗ Миранда Кольцова, Акация культура керменӗн директорӗ Ольга Курганская, Владимир Нагорнов скульптор, Шупашкарти пӗрлештернӗ клубсен тытӑмӗн ертӳҫи Нина Пирогова, Чапаев ячӗллӗ завод тӗп директорӗ Михаил Резников. Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗн вӗрентекенӗ Анжелика Сидорова. Хальхинче хисеплӗ ята кама парассине ҫичӗ ҫынран палӑртмалла. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни ята илнисем ҫӑмӑллӑхсем пур. Вӗсем хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ тата социаллӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ ҫӗре хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ уявсенче кӗтнӗ хӑнасем. Таксисӗр пуҫне хулари пур транспортпа та тӳлевсӗр ҫӳрееҫҫӗ. Медицина пулӑшӑвӗшӗн те енчӗке ҫӳхетмелле мар, тем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленет. Вырӑнти депутатсен шухӑшне тӗпе хурса Шупашкар хула кунӗнче кам ҫак ята илнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Илемлӗ те хӑтлӑ ҫуртра пурӑнма та кӑмӑллӑ. Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Республикӑра Министрсен Кабинечӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав программине халиччен 2043-мӗш ҫулччен палӑртнӑ пулсан, халӗ 2055-мӗш ҫулччен тӑснӑ. Куҫ илемлӗхе юратать. Чӑваш Енре пурӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусенчен пӗри вӑл – ҫуртсене тӗп юсав тӑвасси. Кун пирки вӗсем интернет уҫлӑхӗнче те сахал мар ҫыраҫҫӗ. Республикӑра 2014-мӗш ҫултан пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсаҫҫӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ маларах 2043-мӗш ҫулччен палӑртнӑ республикӑри программӑна тӑсасси пирки ҫирӗплетнӗ. Халӗ вӑл 2055-мӗш ҫулччен пырӗ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ юсамалли ҫуртсен шутне тата 17 ҫурта кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсен йышӗнче хальтерех туса лартнӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсем те. Унсӑр пуҫне программӑран сакӑр ҫурта кӑларнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн ҫур-йӗр кодексӗпе авариллӗ тата хӑрушлӑх кӳрекеннисен йышӗнче шутланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Чӑваш Енре пурӑнакансем ял ипотекипе усӑ курса пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама пултараҫҫӗ. Кӑҫал унта улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ ҫак программӑпа 3 миллион тенкӗ ҫеҫ мар, 6 миллион тенкӗ илме юрать. Ҫак укҫана ялсенче вырнаҫнӑ пилӗк хутран сахалрах ҫуртсенче хваттер туяннӑ ҫӗре яма та ирӗк панӑ. Республикӑра пурӑнакансем ял ипотекипе анлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа укҫа калӑпӑшӗ 2 миллиард та 300 миллион тенкӗрен иртнӗ. Ял ипотекин программи 1400 ҫемьене ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма пулӑшнӑ. Кредита илес текенсем валли ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Малтан вӗсем 3 миллион тенкӗ ҫеҫ илме пултарнӑ пулсан, халӗ 6 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ҫак ипотекӑпа ҫынсем ялсенче вырнаҫнӑ пилӗк хутран сахалрах ҫуртсенче хваттер туянма та пултараҫҫӗ. Ҫапах та хваттерсем республикӑри ял хуҫалӑх министерстви палӑртнӑ вырӑнсенче тата унта пурӑнакансен шучӗ 30 пине яхӑн пулмаллине шута илмелле. Паллах, кӗртнӗ улшӑнусем ялсенчи куҫман пурлӑха туянма майсене те пысӑклатать. Ку программӑпа хулара пурӑнакансен те усӑ курма май пур. Ҫапах та ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнмалла. Ҫуртне ял ҫӗрӗ ҫинче туса лартмалла. Ҫав ҫуртра ӑна илекенӗн пилӗк ҫул унта пурӑннӑ пек шутланмалла. Палӑртса хӑваратпӑр, ял ипотекине илес текенсенчен заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Республикӑра спорт объекчӗсем ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑланса пыни, ҫӗннисем те сахал мар пурнӑҫа кӗни аван палӑрать. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ҫӗнӗ волейбол лапамне хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Хальлӗхе строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Волейбол вӑййи каччӑсене те, хӗрсене те илӗртет. Уҫӑ сывлӑшра Атӑл сулхӑнӗпе киленсе выляни вара сывлӑха ҫирӗплетнисӗр пуҫне кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Ку проекта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн председателӗ Глеб Гурин пуҫарӑвӗпе Шупашкар хула администрацийӗ пурнӑҫлать. Пурӗ хӑйӑр ҫинче волейбол валли тӑватӑ лапам ҫӗклеме палӑртнӑ. Вӗсен сарлакӑшӗ 16 метр, ҫӳллӗшӗ 8 метр пулӗҫ. Пӗрремӗш волейбол уйне хулан кунӗ тӗлне пурнӑҫа кӗртме шантараҫҫӗ. Юрӑ уйӗнче ҫурла уйӑхӗнче Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн парнисемшӗн Федерацин Атӑлҫи округӗн спортсменӗсем пляжри волейбол турнирӗнче тупӑшӗҫ. Ҫакнашкал проект регионшӑн пӗрремӗш мар. Иртнӗ ҫул та тӗрлӗ пӗрлешӳ пулӑшнипе Шупашкар кӳлемӗнчи урамри баскетбол центрне уҫнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.